Cisza na planie, światła, kamera. Idę ulicą, ktoś mi się kłania. Oddaję ukłon, znam przecież drania. Ta twarz, ten uśmiech i ten błysk w oku. To miły facet, znam go od roku. Jakże u diabła on się nazywa? Dziura w pamięci, tak to już bywa. Wtedy myśl smutna w głowie się rodzi. Nic nie poradzisz, starość nadchodzi. Z trzeciego piętra schodzę radośnie, bo w kalendarzu ma się ku wiośnie. No i spaceru gna mnie potrzeba, zwłaszcza, że słońce i błękit nieba. Gdy już po parku idę alei, nagle pod zimny bluzkę mi klei. Bowiem pytanie w głowie mi tkwi, czy aby kluczem zamknęłam drzwi. W spiesznym powrocie znów myśl się rodzi. Nic nie poradzisz, starość nadchodzi. Siedzę i czytam. Nagle myśl żywa jakimś pragnieniem z fotelu zrywa. Robię trzy kroki, staję przy szafie i jak to ciele na nią się gapię. Pojęcia nie mam, po co ja wstałem, czego tak bardzo i nagle chciałem. Oj, coraz bardziej mi to już szkodzi, że ta nieszczęsna starość nadchodzi. Żeby nie znaleźć się kiedyś w nędzy, zaoszczędziłem trochę pieniędzy. W dużej kopercie zamkniętej klejem dobrze ukryłem ją przed złodziejem. I teraz już od paru miesięcy nie mogę znaleźć moich tysięcy. Ech, nie pojmiecie tego, wy młodzi, jak pięknie żyć, gdy starość nadchodzi. Jadę na urlop, prasuję spodnie, aby wśród ludzi wyglądać godnie. Biorę walizkę, pędzę nad morze, lecz tam zamiast śledzić dziewczyny chorze, zamiast podziwiać plażowe akty, czy wyłączyłem wtyczkę z kontaktu? Może dom spłonął? Strach we mnie godzi. Tak to jest, kiedy starość nadchodzi. Dwa razy dziennie. Raz przy śniadaniu, a potem w obiad. Po drugim daniu zażywam leki, tabletki białe, cztery połówki i cztery całe. Często się pieklę, bo mnie aniołem, gdy w obiad nie wiem, czy rano wziąłem. Tę gorycz klęski wątpliwie słodzi wiedza, że oto starość nadchodzi. Pomimo moich najlepszych chęci, nie zawsze mogę ufać pamięci. Więc by jej pomóc, a przy niej sobie, czasem na chustce wędzełki sobie robię. A potem jeden Bóg wiedzieć raczy, co który węzeł ma dla mnie znaczyć. Ach, choć mi się nawet nieźle powodzi, ale wciąż mam kłopoty. No wiadomo, starość nadchodzi. Żuję kolację, w niej polędwica, me podniebienie smakiem zachwyca. Pogodnie dumam o tej starości, czy ona musi stale nas złościć?
Przecież jest piękna. Masz sporo czasu. Chcesz iść nad wodę albo do lasu, to sobie idziesz. Nikt ci nie broni. Z łóżka zbyt wcześnie też nikt nie goni, bowiem nie musisz pędzić do pracy, jak wszyscy twoi młodsi rodacy. Co prawda wigor zwolna przekwita, lecz po co wigor u emeryta? Podwyżki pensji już nie wyprosisz. Należną garzę poczta przynosi. Spokojnie patrzysz, jak świat się zmienia, bo wiek ci daje mądrość spojrzenia. Więc widząc starość, niechaj nam służy, nawet gdy trochę chwilami nuży, bowiem jak sądzę, w tym jest rzecz cała, by jak najdłużej ta starość trwała.